អាត្មាស្មានណាម៉ោនេះស្មានណាបានកោះបានថ្លើមអីដែរបាននេះហ្នឹងបាទបានខំម៉ោហ្នឹងណាវាតាមពិតស្អែកនោះទេថ្ងៃនេះ 7 ទេណាអញ្ចឹងចង់លើកអំពីតួនាទីខ្លះខ្លះដើម្បីបានជាកតេដល់អ្នកដែលកំពុងមានគូស្វាមី នឹងអ្នកដែលបំរុងនឹងមាននឹងអ្នកដែលមិនតាន់មានសោះស្ដាប់ហើយពិចារណាទាំងអស់គ្នាត្រូវយល់ពាក្យថាប្តីពាក្យថាប្តីនេះមកអំពីបាលីថាអ្នកពេប្រែមកថាអ្នកធំអ្នកធំក្នុងទីនេះគឺធំក្នុងចំណុំចំណោមគ្រួសារបើនិយាយអំពី មេគ្រួសារគឺប្តីមេផ្ទះគឺប្រពន្ធអីប្តីជាអ្នករស់ប្រពន្ធជាអ្នកទុកដាក់ប្តីអ្នកចិញ្ចឹមប្រពន្ធអ្នកចាយប្តីអ្នករស់ប្រពន្ធអ្នកចាយអ្នកទុកដាក់អីភរិយានេះប្រែថាស្ត្រីមានប្តីជាអ្នកចិញ្ចឹម អញ្ចឹងដែលស្ត្រីយកប្តីនឹងមិនចាំប្តីទេគឺប្តីអ្នកចិញ្ចឹមចិញ្ចឹមគេរស់ចាំធ្វើប្តីគេចិញ្ចឹមគេមិនរស់ទៅបួសងាប់អីវត្តហ្នឹងអញ្ចឹងដូចអាត្មាអីចិញ្ចឹមគេមិនរស់បានទៅបួសណាពូអត់ចេះដឹងរស់ស៊ីអីចេះតែបើកឆ្នាំងហើយស៊ីដល់អញ្ចឹងអត់មានអ្នកយល់ អញ្ចឹងភរិយានឹងគឺស្ត្រីមានប្តីជាអ្នកចិញ្ចឹមប៉ិនញោមខ្លះគាត់ថាកណាអត់មានប្តីចិញ្ចឹមអីហងាយចិញ្ចឹមប្តីព្រោះប្តីគាត់ងាប់មកជាងហៀងខ្លួនហើយប្តីខ្លះនោះគាត់ហើមជើងដេកតែស៊ីសុតអញ្ចឹងប្រពន្ធអ្នកចិញ្ចឹមប៉ិនតែប្តីប្រពន្ធបើយើងគិតទៅបើមានការងារទាំងអស់គ្នាក៏វាល្អដែរ ដោយអាត្មាអីក៏មិនមែនថាមិនយល់ដែរប្រពន្ធប៉ិនរហ័នណាមានថ្លៃផ្ទះអីពី10,000ក៏ឲ្យ10,000ក៏ឲ្យប៉ិនអសុំដេកស៊ីអស់លុយអញអញទៅផ្ទះវិញពូមិនចាញ់បញ្ញាគេទេញោមពូគិតថាថ្លៃផ្ទះ10,000អីវិញហើយលេងដេកមិនស្រួលទៀតក៏ណែអញខ្ជិលលើកអាចគោជេរអី ណែបើទៅភូមិអាត្មាគេជេរប្តីគេបរោះសិអាយវៈអឺអាយវៈដេកនឹងកាលអាយវៈបើមិនចឹងឯអាត្រូវក្របជេរប្តីគេបរោះណែឯប្តីគេហ្នឹងក៏គេអ្នកធូរអ្នកអាចឹងដូចថាគេចិត្តធ្ងន់ដូចអាត្មាអីវិញចិត្តធ្ងន់ណាគេជេរមុំមុំអីមិនតទេដល់ដល់វត្តបុកដៃនៅវត្ត ពូមុំមុំអត់តបអត់តទេញោមហើយប្តីប្រពន្ធនឹងគឺត្រូវមានទូនាទីសង្គ្រោះគ្នាទៅវិញទៅមកទី1គឺយកគ្នាប្តីសង្គ្រោះប្រពន្ធដោយធម៌ 5ទី1គឺយកប្រពន្ធជាភរិយាពេញច្បាប់បានន័យថាពេញមុខដឹងឮដល់ចាស់ទុំទី2គឺមិនមើលងាយប្រពន្ធ มันមើលងាយថានាងឯងក្រនាងឯងគ្មានចេះគឺអត់ទេអត់ឲ្យមើលងាយទី3មានចិត្តស្មោះត្រង់នឹងប្រពន្ធមិនទៅក្បត់ប្រពន្ធមានស្រីមានញីញេញ៉ៃនោះទេទី4ផ្ដល់សិទ្ធិក្នុងការសម្រេចចិត្តផ្ដល់សិទ្ធិក្នុងការសម្រេចចិត្តហ្នឹងគឺយើងចង់បានអ្វីចង់ទិញអ្វីគឺយើងគិតគ្នា ពីគ្រោះគ្នាជាមួយប្រពន្ធកុំគិតថាយើងជាមេគ្រួសារយើងជាអ្នករស់ចង់គិតស្អីធ្វើអីទិញអីស្អីតែចិត្តក៏មិនបានដែរកាលពីមុនយើងម្នាក់ឯងឥឡូវយើងមានគ្នាមានគ្នាដូច្នេះធ្វើអ្វីគឺត្រូវពីគ្រោះគ្នាតែដោយអាត្មាអីចង់ទិញអីចង់ធ្វើអីមិនបាច់ពីគ្រោះជាមួយនារីទេពោះយើងវាជើងខ្លាំងប្រចាំភូមិទៅហើយណាឯណាមួយយើងនៅម្នាក់ឯងយើងចង់ទិញស្អីស្អីមិនបាច់គិតស្អីណាតែដល់មានប្រពន្ធត្រូវពិគ្រោះជាមួយប្រពន្ធចង់ទិញដីកន្លែងណាចង់ទិញមាសចង់ទិញឡានអាហ្នឹងក៏គិតគ្នាសិនដែរ
ไอ้ที่ 5 ប្តីសង្គ្រោះប្រពន្ធទី 5 គឺផ្ដល់ជូនវត្ថុអនុសាវរីយ៍តាមតម្រូវការដូចជាយើងមានមាសមានប្រាក់អីចឹងយើងត្រូវឲ្យប្រពន្ធតបតែងខ្លួនដូចជាមានពិធីឡើងផ្ទះការគេជប់លៀងអីចឹងទៅ ប៉ុន្តែពាក់លម្អខ្លួននឹងមើលដែរបើសិនជាកន្លែងនឹងមានសុវត្ថិភាពអានឹងយើងពាក់ឲ្យផ្កាប់មុខទៅហើយបើកន្លែងនឹងឆក់ញឹកទេកុំបន្ថយប្រយ័ត្នដាច់ក្បាលទៅបាត់ព្រោះគេឆក់នោះអានឹងវាពិបាកកន្លែងនឹងទៀតមានគេល្បីយាយមួយពាក់ខ្សែកធំខែខ្ជុំបិណ្ឌចោលទាញអត់ដាច់ទាញឲ្យដល់ចេញពីឡានទាំងមនុស្សហ្មងណាអញ្ចឹងយើងខំនេះអីហើយបើចង់ល្អអីអានឹងយើង លមមលមមទៅបើនិយាយពីអ្នកមានចំគេអត់ដែលបច្ចិញទេជឿអាត្មានេះអ្នកមានរឹតតែមានព្រោះគេធ្វើក្រអ្នកក្ររឹតតែក្រព្រោះគេធ្វើមានហើយចឹងមានញោមអាខ្លះអង្ការបួនសថាប័នប៉ុន្តែកងជើងខ្សែដៃពាក់ឲ្យតាំងពីជើងឡើងទៅប៉ុន្តែកុំភ្លេចឲ្យតែស្អែកឡើងម៉ោង 2 មិនតាន់ម៉ូតូមកដល់ផ្ទះមិនធ្វើឯងខ្លាំងទៀតសុខចិត្តអត់ហ្មងទៅយើងនិយាយល្អស្ដាប់បន្តិចបើប្រាប់គេថាខ្ញុំគ្មានអានឹងគេជឿដល់យើងក្រធ្វើមានអានឹងអត់កើតទេដូចអាត្មាយ៉ាងណាំនិយាយថាអ្នកខ្លៅធ្វើប្រាជ្ញដូចអ្នកខ្លាចធ្វើទាហានអ្នកក្រធ្វើមានដូចចង្ក្រានអត់អុសអញ្ចឹងដាំបាយក៏មិនឆ្អិនស្លក៏មិនឆ្អិន ដោយសារអីចង្ក្រានមានតែអត់អស់អានឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងផ្ដាល់សិតគេថាផ្ដាល់ជូនវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍តាមតម្រូវការហ្នឹងគឺចង់ថាឲ្យប្រពន្ធហ្នឹងចេះតបចេះតែងខ្លួនពេលមានកម្មវិធីម្ដងម្កាលព្រោះបានថាចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គដែលបង្រៀនទាំងអស់មិនថ្មចេះតែនិយាយទេ មេតិកាទាំង5ប្តីសង្គ្រោះប្រពន្ធ5ហ្នឹងគឺព្រះលោកសម្ដែងមិនមែនអាត្មាចេះតថាថាតាមចិត្តនឹកទេណាគឺមានប្តីប្រពន្ធខ្លះហ្នឹងសម័យយើងនេះគឺគ្រប់គ្រងទាំងអស់តាំងពីគ្រឿងអលង្ការអីប្រពន្ធអត់បានទេលុយកាក់ប្រពន្ធក៏មិនបានកាន់ដែរប៉ុន្តែត្រូវអាត្មាមិនបន្ទោសទេបើយើងសិក្សាទៅវាមានពីរផ្លូវ មកផ្លូវដោយសារប្តីនឹងគឺជាមនុស្សកំណត់អាក្រក់មិនចង់ឲ្យប្រពន្ធកាន់ចង់ឆ្ងាញ់តែឯងចង់ឆ្អែតតែឯងចង់ល្អតែឯងម៉ូតូទិញមកជិះតែឯងកូនប៉ះមិនបានទៀតអានឹងមួយទៀតបានជាប្តីមិនឲ្យប្រពន្ធកាន់លុយដោយសារប្រពន្ធកំណត់មិនកើតអានឹងកំណត់មិនកើតកំណត់មិនកើតហ្នឹងចង់និយាយថាជួនកាល ប្តីរកបានមកឲ្យទុកដាក់បានមួយទឹកអស់ឲ្យមានមានពិតប្រកបប្តីស៊ីឈ្នួលគេទៅកាន់គោយន់បាន20,000 30,000មួយទឹកសួរម្ដងសួរទៅអត់ដល់សល់អានឹងដោយសារអីវាយកលេងស៊ីគូថៃណាអីអីនេះហ្នឹងគេកពូលអ្នកលេងចាំហ្នឹងអីអីនេះហ្នឹងចាំហ្នឹង ចាំមែនតើណាហ្នឹងហើយចឹងប្តីគ្នាអត់មានកម្លាំងរត់ទេហើយក្រំងុយគាត់ថាប្រពន្ធនឹងប្តីធំស្រេចលើស្រីចេះគិតគង់កិរិយាឆ្លោះហើយច្រើនខ្សត់ស្រីអត់លក្ខណាប្តីខ្ជិលឧស្សាហ៍ប្រុសរឹកប្រពន្ធបើប្រពន្ធធ្វើឲ្យប្តីអាសារងាប់ចោលប្រពន្ធធ្វើឲ្យប្តីខ្ជិលដេកតែស៊ីសុតប្តីខ្ជិលឧស្សាហ៍ប្រុសរឹកប្រពន្ធតែមិនមកពីធ្វើការបើកឆ្នាំងអត់មានបាយ មកពីធ្វើការបើកឆ្នាំងអត់មានសំឡមឡោះហើយទៅធ្វើការរងាប់អីទៀតលុយបានមកឲ្យប្រពន្ធទុកដាក់អត់សល់មឡោះហើយអាណាមានកម្លាំងរត់ទៀតតាអាត្មាក៏មិនយល់ដែរលេងចោលតាំងមិនសល់មិញហ្នឹងវាអញ្ចឹងណានេះប្រាប់ឲ្យច្បាស់អញ្ចឹងព្រោះអាត្មានេះរើសដែរហ្នឹងមិននេះទេមកមុំអីមិនមើលទេកុំច្រឡំតើអ្នកធូធាមានឡានជិះអីបានបន្ថយអីបើទៅ ចេះតែនិយាយមែនណាយូរហងណាមិនមានតោងអស់គ្នាណាណែហើយប្រពន្ធសង្គ្រោះប្តីដោយធัว 5 ដែរទី 1 គឺជាស្ត្រីដែលប្រសពចេះចាត់ចែងការងារបើន័យថាមិនខ្ជិលច្អូសទី 2 មិនក្បត់ចិត្តប្តីណា
Tì bấy chê thay ra xa trọp xâm bát phát đầy rộp mốc ở bàn cùng vùng. Bàn màu mà mơn xoay mà mơn, bàn màu đọc mơn xoay đọc mơn. À, nên cái hào xoay cụp lẹ. Vì thật xoay cụp lẹ cứ xoay bà cài lẹ cụp rương. Bà này lên khá khá lô còn mọi phát đầy đăng. Lên cả tế còn mọi phát đầy đăng. Phát đầy vầy ở giác bá còn mọi mẹ đăng. Mấy bà này dạ bá kì cả họ mai kì đá bọc ta xo. Bọc ta xo khá mau cháy măng rê. Bố lùi ai mòm xo xo xo. À nam vậy nhú. À nâng là chân. Chân tì bấy cứ chá thà ra xa trọp xâm bát phá đấy. Rột móc ở bán thật thề cùng vùng. Tì buôn cứ chia sợ trái đập. Bọc ta xóp chlát chlít. Nông cách ca nghe tầng cuồng. Bọc xóp chlát chlít. Chế rịp chong chế tục đã. Chấm nói tì pram. Chế sẵn cửa nhiệt tầng sẵn kháng. Này ạ cả lại nâng bà bạ rô. Bịa tha sẵn cửa nhiệt tầng sẵn kháng. Nâng cái chong này dây tha. Kháng bà bốn nâng cọt sẵn cửa hói. Kháng bà đây có sẵn cửa đôi khỉ. Bà chui mai âu kháng bà bốn nâng. Ô bà ma tha mà liên. Mai âu kháng bà đây có mà liên đây. Bố hiếng mến miên mai âu tầm mùi đi. Mai pi âu pi. Cả pi môn mên là mai mùi âu mùi. À lâu lang mai pi âu pi. Đôi chứ này, cứ sẵn cổ nhiệt tầng sang khá nó cứ sẵn lành xa mơ khá tầng ốc. Ất mên lùm yên chê, Ất mên lùm yên cháu tê. Chê tê hình nhôm sạp ở hơi đó, chôl bà xa thầm mà bán nâu sọc dương ní tê. Tâu bà hay dự tâu ô xa ly tiết rồi. Nên à, cọt tầng ní ôm hay bù nó cọt tầng ní bầm mùi khai tầng ní tâu ô xa ly nè. Phần thầm mà thầm xong tập bay khai đi. Bởi tầm nê bà mũi bình dân tàu bay á nè. Chàm bà xa nó hơi chênh bà xa dân. Màu vinh bà thầm mà trâu ca mò hai tức nộp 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 rây. Chỉ tụt lộp tức tiết. Bà tàu dũ ạc bàn lộp tức tê. Chẳng cứ tàu tập bay khai đi. Nâng prap bà nâng tàu chôl bà xa chênh bà xa màu vinh. Nhiệt nhô mấy chân muốn chân ấy. Scroll Facebook ấy chàm muốn cho. Chênh bà xa bàn màu vinh. Tàu tập bay khai thì bà sân chỉ ớt là vốn tàu bà mùi khai nhũng. Bần ta đòi xa ca nghe dân là vốn cho ra. Vốn là sân cổ nhiệt nhôm nó sẽ nẹ cao tục á. Cái này không muốn không ấy nâng á. Chẳng chết chẳng ngay nâng. Chẳng tư sân cổ nhiệt nhôm tư. Bên dân tế hỏi sẽ đáp tư cột sở bài o tư. Bên tế khóc chết tư cột giấy đàm dương tư. Nhiệt nhôm nâng. Vậy dù đá anh tâm ban đọc một mùi nửa tí. Đằng cá ban chọp thế nè. Thế mình bị mong thế. Thế mà ta cả là mong. Thế mà tao ơi của mong bấy. Mà mong tê luôn anh đâu. Mà mình đi thế mình chỗ thế. Thế mùi tiết. Này dèm bị ảo vát ở đó bò. Thần anh chỉ dạ sẽ thấy. Ở vát rồi bỏ bày đà niên với xa khá nữa nè. Bày đà niên với xa khá. Bày đà niên với xa khá bàn tùn miên côn. Chùm non bệnh nâng cứ sợi. Và tên đi ở ngay nào chẳng đề. Sợi đăng bộ. Sợi đăng bộ. Hãy nhiều cái chỗ ruộng xì ca nâng. Bật tam xua kê nâu nâng chong mà nẹp bà hát bì mơn khám ai dân thư. À khá xí ở chong đai tiết. Vân tế ở chả anh chàng kê cư hài. Kà côn kê hái bì nít tàu. Xa khá bà lấy xa. Khá bà lấy mòi hô bì khá bà lấy mòi. Xong à bì khá bà lấy mòi tàu xa thèm cọ nô. Vì cho hòa hai kê nâng. Hai côn lòng là côn gầm mông kê nâng miên ba miên ạ tê. Đôi rừng đi rừng sát đạch chẳng nón đám một cái miền thọt đó. Miền xoay, miền ấy xa xa, nó cứ ca cái thơ chẳng. Cái đồng hai chẳng. Miền bạc, miền chìm riêng cái nâng. Bà tam xuống nẹ miền còn là hai nâng. Bà hai pi mơn được lá, chìm này lùi hai nâng. Hãy đọc bê cái xì cá, cái ớt miền tròn đai đôi dương tì. Miền dương đọc mơn, pi mơn, mà pi đô la. Nó ớt đấy, khá ớt tròn, sốt khá pi rồi. Rụ pi nâng. Bạn pram mơn không ai dừng nè. Bạn bay mơn xuống luôn. Vậy tàu tàu cái nè.
bần tay bà bê nây kế sảnh đăng pro ta đó là ca hơi pro nhóm cảnh chia sảy bởi bà tên đi hỏi ngay ọt miên nẹ lụ sảy thế nẹ lụ ta mật tê nẹ lụ khăn xa tăng bì bà lai mà hộp sạch ấy văn khâu ao ấy tầng ọ mân khơi sảy thế sốt tập pro tầng ọ chẳng sảnh đăng pro mên tại pro nâng tập này chút có ba dịp cùng chết tôi vinh nhu ấy chùm non bếch còn chẳng đá niên vì xa khá niên ca hói niên tầm nâu kháng phá đầy ấy gọp chún phá đầy niên lúc bay đa cầm nanh mực kia ra sinh thầy cầm nanh cầm rít ọt chứ đẹp thà lạc nông bà bụt tà sạc sàn à thì đó là bê ở bụng niên ban tùn miên cầu nó miên đọc tùn miên thạp lưng nông cầm nằm trên khá lên cao cầm nằm chồn nóng trâu áo bọc quần để cù áo mình trâu áo đo bọc quần đang mình cù áo trâu áo đo bọc quần để cù áo cái đấy mình cù áo cái đấy trâu cù ở sườn bốn trâu đê ở sườn bốn trâu body poke ở sườn bốn trâu bô chia phơi rư bầm rào phơi trâu thay bằng cung tê và đạp tiệt sờp tông miền đọc ao vạt nè ao bay đà là bò niềng vì xa khá bàn tù miền côn cầm bông khuôn anh đèl tần đầu kháng phá đầy lương khăn nông cầm nông trên khao nóng chân này dây thà rương rao khăn nông krom kru xa màn trâu này dây pháp nẹ đợt tây tê này lương bị khao cầm nông chôl khăn nông à rương rao bì na bì nây màn chú bà lọc anh mòi chú lúc khăn nông kru xa anh miền nẹ khá lạ nâng kì chân này anh dương khơi dương rộp xì miền bán kinh nhuộc dương ốp vào đây những anh từ Rosie nước mến đấy, tổng châm sấy nè nó, anh ban cho ba lót lên, tương chua con này vẫn, cái đấy, nó ngập bị cào nằm chồi con ông ạ, bố nẹt cào nước mến lo nữa nhung, chạm rục đụng tia chứ, chạm rục này anh sọc mỏ chặt tàu vót chạm rục tổng lột nâng tiếc, lột vót cào nước ruột trên bị vót đôi sa tới cái chạm hay kiểu rục nâng đó, đầu ban ruột ó. Nào lục ta mỗi đời sao ruột một cá của cha ruột một toàn cái mấy ruột tiết nâng dần ấy phần khăn ông cầm nằm trên khá rương rao khăn ông bập quân con dương krom kru xa dương cư dương công này dây prap nẹ đợt tì bà kem men bị giết á ta phát đây bập quân chú lô khăn em một con kem chú lô không mơ ta con tàu na bắt bàn kinh dây kia sát sát kẻ tha tàu cài prai che cho anh chê phát đây một con ác kích banh áp bát cũng đọc về con mới riêng tám hi cho mình đi chơi biển á với anh mình bởi riêng về hông và tám bất anh chê phát đây một về tăng về nâu tui nâng về chẳng khá nâng bằng riêng con này khôi con nâu tối mình mơ mình thay mình bọt về đùa xây á kì aoi bọt bị cháy ai đòi chá bàn bọt bọt miền tròn này nè cốn đôi khá nha bà đau ta nâu khá mênh nâu tội nâng kê bà đau á đò bê thông mênh tên bà đau lên cát á ai ta bà đau lên cát ca em láng nhà nông vọt vọt cả lai anh tụt túl áp bà nhà hà cụp sọp tè chọn có bàn lô chú mà kì ta khám ngọt mà nữ nâng kì vô ta aoi vọt nội lô nội vọt à lâu vọt là lâu của bạn chất và bạn chất ở rừng chứ mà vì chứ ra anh phê ở đây ở bên xì thì chẳng ra vậy và đăng ta chẳng ra những khom châm thử ấy nhớ thế thì cái nó đòi xa ta chạp về màu vọt một cái bởi chạp có chạp màu tiết của việc thông bị chăm thế nhớ đời chẳng chạp màu một bàn phải chứ mà ở đây nhùm phần nông bà rây ở thầm mà nó cầm miên à cái chi mô tô lấy cờ đó là cái đạn sắp bóng prú mà ruột bà hai đọc trên bì xe bông không màu mà nó kì chì vô bà ca hồi lộ chán mẹ này nà chú mà chẳng mà ta cầm chờ hên lâu ta chẳng rai bàn vọt bàn lộp tụng ọ sốt bốn gọi nhìn chân bà kênh ta mầm bơn sốt sốt á chìa răng vật tây giang cài dao chẳng rai lộp xu đạch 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 dù bà kênh lộp nồi vô tụng ọ chân ta lộn được coi ta ướt ấy thì nhôm như tôi vò từng ớt rồi đại diêm lôi đòn vót cọ chết ngọt lâu lục lạp bạc ấy lục ta nữa và cái sốt rồi chừng rai đang tàu về bên lâu cái dụ tịch đá phải sập bùn cho năm nên đòi rô kia biệt mình lạp đòi tức nôm và em thế
chẳng bàn thà ní ao dân từng ác nếp chàng nè thà mà mình bàn dây từng đọc thế mùi tiết trâu áo đó bà cô đại cù áo bà cô ná đại cù áo ô bà ma thà à rừng chạy lối bà nà chạy hay chạp xóng à nâng áo cho Uh-huh.